Azul, azul fell-awen i merra, leḥbab d watmaten, a ɣ-d-isṭafaren anda ma tellam, leḥbab d watmaten-nneɣ i yellan deg myal tama di tmurt, d widen i yellan di berra n tmurt. Ihi ass-a aql-aɣ nerza-d ɣer s axxam n Maḥedda, ad s-nini tanemmirt-im Maḥedda imi ɣ-d-telliḍ tiwwura n wexxam-im. Atayen sserseɣ-d aṭas d isufar ɣef ṭṭabla, yella ass-a ɣef wayen ara d-nemmeslay. Maḥedda, atayen usawaḍ ɣur-m. Fkan-aɣ-d awal n tazwara, tesfehmeḍ-aneɣ-d akk acu d isufar-agi i ɣ-n-terseḍ f sufella n ṭṭabla. Mreḥba yes-wen, azul fell-akent, lɛeslama-nkent, mreḥba-nkent s axxam-inu. N ṣṣeḥ d laman. Axxam n Kellis Lmujahid Aḥrur. Axxam n Ṣalḥu Deḥman. Ass-a, terzamt-d ɣur-i, lɛeslama-nkent, mreḥba yes-kent, ad kent-id-mleɣ amek yettwaxdam ddwa-agi. Ddwa-agi ha-t-a yettwaxdam s sebɛ isufar. Ha-t-a ddwa-agi. Waki lberhem. Ha-t-ni. Tura waki hekka xil qqarent-iyi-d akka tiyaḍ fkan-aɣ-d cwiṭ. Ttbudduɣ-asent akka. Taki teččur akka ha-t-a. Xeddmeɣ-t deg uxxam-inu s ufus-inu. Waki qqaren-as, waki ttwalim akka, qqaren-as lberhem. S wacu i yettwaxdam, acu i d isufar s wayes i yettwaxdam ddwa-agi? Yettwaxdam s sebɛ isufar. Ha-t-a waki d azir. Leḥcawec n teẓgi irkelli. Ha-t-a d azir. Ha-t-a azir-nni mxalaf neɣ kif kif, neɣ win yeqqur kan? Waki yeqqur. Ttawiɣ-t-id seg Uẓru Ɣilas-nneɣ, alma ssebɛeɣ argaz yid-i, axaṭer yebɛed. Ttawiɣ merra d Muḥend, merra d Ǧamal, ad t-id-nekkes, ad ten-d-awiɣ s axxam ad t-sekkeɣ. Waki ha-t-a wacu tesmuquleḍ akka, taki d taselɣa. Qqaren-as taselɣa. Taselɣa, ha-tt-a. Waki d azimba. Azimba meɛqul, ulac win ur t-nessin ara. Yeɛni leḥwayeǧ-agi ssnen-ten akk at tmurt. Waki d azimba. Ha-t-a. Waki d amadaɣ. Win ur nessin ara amek i d amadaɣ-agi, yesɛa tidekt d taberkant. Yesɛa tidekt d taberkant, ttɣeẓẓiẓen-tt d ddwa. Waki, yeɛni, maɛlic, waki d awermi. Waki ur yettwaxdam ara i ddwa, waki d awermi. Sessen-t. Yelha i lkulu, yelha i lḥaǧa, ula ma yella akk ayen i teččiḍ iqerḥ-ikem, yelha ad tesweḍ am latay, ad s-tgeḍ cwiṭ n sskeṛ, ad tesweḍ. N teẓgi, ula d waki si teẓgi. Ṣafi yakk leḥcawec-agi ara d-nettwali. Atenti, aṭas leḥcawec i yellan daki i d-tettwalim akka, tiki yakk d leḥwayeǧ n teẓgi, leḥwayeǧ naturel i d-yettasen seg udrar, ha-ten-ih. Ha serru ccmeɛ-agi n tamment, n tzizwa. Ccmeɛ-agi n tzizwa, ad s-t-sekkeɣ, ad s-rruɣ zzit n tzemmurt aqeṭɛan, aqdim mliḥ mliḥ. Zzit n tzemmurt, aselɣa n tayda. Ata ɣur-i tura ulac aselɣa n tayda, ssekkeɣ-t deg waki. Win ur nessin ara tayda d acu-tt, tesɛa izumbiyen. La, tura llan wid ur nessin ara tayda. Ttejra n tayda aki. Ha ten-sdukleɣ irkel akka. Ha ten-greɣ s agamil aki. Ad zewreɣ qbel ta, ccmeɛ-agi n tzizwa. Ad rruɣ, ad sefruriɣ akk waki s agamil. Ad s-rruɣ zzit. Ad s-rruɣ aselɣa n tayda. Ad yejbed lmudda n nefs n ssaɛa. Ad t-sneqseɣ i ufurnu, belɛaqel, belɛaqel kan akka, ala yekk. Alma ttmuquleɣ deg-s yekwa akk mliḥ, yejmed, yuɣal d awraɣ, ad t-id-sserseɣ ɣer tmurt, ad yismiḍ, ad ferqeɣ f lḥilat-agi. Ha-t-a. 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 Ad ferqeɣ imiren akk tiqricin-agi. Ttmudduɣ-t d ddwa. Ayen umi txedmeḍ, ayen umi tcelleḍ, d ajerriḥ, neɣ d tifiri, neɣ d timmist, neɣ d tifexsa, ayen umi txedmeḍ yelha. Yenfeɛ, yesɛa lmanfaɛa xir, la mačči cwiṭ. Jerrbent-tt, acḥal tijiratin-agi-inu ha-tent-i. Tifiriwin uqerruy. Fkiɣ i tjiratin-agi-inu irkelli, yiwet tiwi-d ula d ddwa si Fransa ur yeḥli ara, waki tcell-it teḥla. Ha-t-a yesɛa lmenfaɛa xir la, axaṭer yexdem akk s leḥwayeǧ n teẓgi, leḥwayeǧ n tamemt n tzizwa, d zzit aqdim, d uselɣa n tayda. Lejdud-nneɣ n zik, ddmeɣ-t-id ɣur yiwet, zik, zik, qqaren-as Faṭima At Remḍan. Nettat akk i yi-t-id-yesfiqen, i yi-t-id-yemlan, tenna-k: "Rwaḥ a Ḥedda, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ, ha-t-ah, muqel-d kan ɣur-i amek xeddmeɣ, tḍefḍeḍ." Muqleɣ kan ɣur-s, refdeɣ-t-id, xedmeɣ tura, aql-in di 3 snin aya nekk xeddmeɣ, neɣ 4. Ttmudduɣ-t i leɛbad, wudem n Rebbi, f laxert-inu, xeddment d ddwa. Ttafen ɣer-s. Tura tin yebɣan ad texdem, ha-t-ah, kullec yeshel, d ayen yelhan akk i d-mliɣ, d ayen yeshel, d ayen yellan, yella kullec. Tin yebɣan ad teddem ccɣel akka ad texdem-it, yelha, yesɛa lmenfaɛa xir la mačči cwiṭ. Allah ibarek. D amadaɣ. Ha-t-ah amek i s-xeddmeɣ. Waki d amadaɣ. Tura ma tebɣiḍ ad t-id-sekkuɣ ula d asekku. Ad s-xedmeɣ akka. Waki ha-t-a d taselɣa. Taki d taselɣa. Taselɣa akka telha mliḥ, mliḥ ula uqerruy. Teqqur-iyi. Asmi tt-id-kkseɣ d tazegzawt. Ha-tt-a. Waki d azimba, d azir. Azir-aki. Ha-t-a. Kif kif am txedmeḍ iqaɛen neɣ d izegzawen? Kif kif. Ilaq ad qqareɣ. Ad kan akka tura mi ara ten-d-tekkseḍ, ad ten-txedmeḍ, ad ten-tessefrureḍ di tgamilt, ad ten-tesxelṭeḍ s ccmeɛ-aki n tzizwa. Ha-t-a. Kkes akin tura taki. Umbeɛd anida zzit-nni, ha-t-a. Ad tessurgeḍ zzit-aki, ad tessurgeḍ akka. Ritla. Mudda ritla la txedmeḍ akka. Ha-t-a. Sers akin tura wid n ḥuriya. Aserruɣ aselɣa n tayda, daki ulac-it ɣur-i. Maɛlic. Tayda aki, win ur tt-nessin ara ttejra, tiẓgi tella tayda. Tesɛa izumbiyen, tesɛa ula d izumbiyen. Tekksen seg-s izumbiyen. Dak umi qqaren tayda, aselɣa n tayda. Ha-t-a tura lberhan-aki, amek i t-xedmeɣ? Ad t-greɣ tura s afurnu, ad yukk nus n ssaɛa, cwiṭ cwiṭ kan akka la serrḥeɣ i ufurnu, ad yukk, sneqseɣ mliḥ mliḥ, ad yukk s lɣerḍ-nnes. Alamma yefsi akk ccmeɛ-aki, yefsi, fsin wiki, ad kuften irkel akka deg-s. Imiren ad yers, ad yuɣal akk d aman. Aman tiqqit ala ur tkeččem-it ara, ad yekk kan s zzit. S zzit-aki, d ccmeɛ-aki, d wiki, d leḥcayec-aki irkel. S wacu la yekk? Ma yekcem waman deg-s ad yexṣer. Ad tesserseḍ, ad tafeḍ yejmed am wudi. Ha-t-a. Asmi la yessili, ad tesserseḍ, ha-t-a amek ara d-yuɣal. D udi. Rebbi ɛziz, d udi, d ddwa, ad txedmeḍ, umi txedmeḍ yeḥla. Tura nuɣal s ayen nxeddem nekkenti s temɣarin zik. Daki d taɣanimt n taẓult. Neqqar-as taɣanimt, aɣer i s-neqqar taɣanimt, tettwaxdam s uɣanim. Ad d-nekkes aɣanim, ad t-nesseqcer, ad tt-id-nwezzen akka, tura d taẓult taki, ha-tt-a teččur d taẓult. Taki i nettkeḥḥil. Ha-tt-a teččur d taẓult. Ha-t imerweḍ-aki, ad t-id-nekkes si tzemmurt d aqeccaḍ, ad t-nenǧer, ad nkeḥḥel yis. Ha-t-a. Nkeḥḥel yis. Ha-t-a. Ha-t-a. Akka. Lekḥul akin tura. Kullec s ifassen-nkent i txeddmemt zik. S ifassen-nteɣ i nxeddem. Mi ur nezmir ara ad nexdem zik ayen xeddment tura. Ad nexdem wiki, ad nerru agusim, ha-t-ah. Agusim aki daɣenni. Ɣur-neɣ taẓult d ugusim, d ayen nxeddem zik. Wiki s leḥya i ten-nxeddem. Ad nẓer amɣar, Ad neffer, ad nsiɣ niẓer. Ad neffer, ad nɣum udmawen-nneɣ, jamais ɣen-d-iẓer umɣar si leḥya. Ha-ten-i, taẓult d ugusim, taẓult-agi ad tt-id-nawi d aẓru. D aẓru, ad tt-neddez, ad tt-nessif, imi ad tt-id-nger ɣer tɣanimt-agi. Asmi ad tt-jemɛent-tt, asmi ad tt-nejmeɛ, ad tt-nger ɣer daxel n tɣanimt-agi. Tura ha-tt-a teččur tɣanimt-agi d taẓult. Sakin nettkeḥḥil, nettcebbiḥ, ama deg uxxam, ama ɣer tmeɣra, ama ad nru agusim, ad neqqim d lfeṭṭa. Ur nxeddem ara akk leḥwayeǧ akken n tura. Tura ad nuɣal zik, tancirt-agi, ha-tt-a tura d tincirin cucu ssekkayent aɣrum. Nekkenti nettṣenniɛ-itt s ifassen-nneɣ, s yiḍeqqi. Ha-tt-a, xedmeɣ-tt s yiḍeqqi. Iḍeqqi-agi wwiɣ-t-id seg Uẓru Ɣilas. Uẓru Ɣilas-agi ɛziz fell-aneɣ n lḥerma. D Aẓru Ɣilas n lxir. D Aẓru Ɣilas n tamment, d uzemmur, tineqlin, tiriwa. D lxir yella deg-s, ira ula d irgazen-nnes d imḥeryan. Qqaren-as d Aẓru Ɣilas n Ḥmed Udeḥman ameḥrum. Ḥmed Udeḥman d Urezqi d atmaten. Ḥmed Udeḥman d amɣar-inu, d ɛemmi. Arezqi Udeḥman d dadda, ad s-yeɛfu Rebbi, d amjahed. Ad s-yeɛfu Rebbi. Taqsiṭ ɣef Sidna Ɛli, awḥid i d-trebba yemma-s. Ad t-trebba almi meqqer, tekter-as lmakla aṭas. Atnaya ṣṣḥab di 10, ass-nni usan-d qesden-d yemma-s. Nnan-as: "Ad ɣ-tefkeḍ Ɛli ad yeddu, ar d yeddu d ṭṭayfa-s." Tenna-yas: "Huwa d lmuḥal, d uzzal ur yezmir xlaṣ." Ass-nni, ataya Rrsul yusa-d iqsed-d yemma-s. Yenna-yas: "Ad ɣ-tefkeḍ Ɛli ad yeddu, ar d yeddu d ṭṭayfa-s." Tenna-yas: "F udem-nnek a Rrsul ad yeddu, ar d yeddu d ṭṭayfa-s." Iruḥ yekcem talemmast, win yewwet igzem-as ṛṛas. Iluɛa-t-id yiwen uḥersi, yewwet-it s uqdim n nnḥas. Imekken-it-id di timmi, aɛḍem n ṭṭir ad iɣwas. Qqimen ṣṣḥaba la ttrun amek ara d-wajben yemma-s. Tesla s ṣṣut ad d-yas, truḥ s abrid tɛireḍ-as. Tenna-yas: "Ma ur teẓrim Ɛli mmi, anwa-s n wadeg ala d-yas?" Nitni akk jeḥden fell-as, ugin ad s-inin, ugden ad tejreḥ tasa-s. Tebren s axxam s lɣilas, tekter-as lmakla aṭas. Tekker ad tniwel imekli, tger taleqqemt tbedd-as. Tenna-yas: "A Laṭif, d acu d ass-a, ɛni Ɛli ur d-yettas?" Tesla s Rrsul ad d-yas, truḥ s abrid tɛireḍ-as. Tenna-yas: "Lɛeslama-nnek a Rrsul, a bu nnur yettemḥawaṣ. Tekfiḍ lekdub tikerkas. Ma ur teẓriḍ Ɛli mmi, anwa-s n wadeg ala d-yas?" Yenna-yas: "D nekkini i d Rrsul, kfiɣ lekdub tikerkas. Ma d Ɛli mmi-m yemmut, Rebbi ad kem-iṣebber fell-as. Ma tebɣiḍ deg ṣṣifa-s, ad m-d-nefk rebɛa am netta. Ma tebɣiḍ deg ddunit, ad m-d-nerr uglan tuɣmas. Ma tebɣiḍ deg ṛṛeḥma, timṭelt-nwen deg yiwen wass." Tenna-yas: "A Rebbi, ma ɛzizeɣ fell-ak, timṭelt-nneɣ deg yiwen wass." Yekker uɛeǧǧaǧ d uɣebbar di tignaw yerra tili. Waki iwiɣ-t-id ɣef dadda ɛzizen. Yemmuten d amjahed aḥrur i ɣen-yeǧǧan ur nessin ara ula d udem-nnes. Yeffeɣ ɛla ǧal lgirra 7 snin i yejbed, yeǧǧa-yi-d ɛamayen di leɛmer-inu. Ur ssineɣ ara akk udem-nnes. Iwiɣ-t-id d asfel fell-as. Ma asmi meẓẓiyeɣ ur xdimeɣ iqiḥ, asmi meqqreɣ uɣaleɣ ḥefḍeɣ lehdur ḥefḍeɣ. D nekk i t-ixedmen. Baba t-irḥem Rebbi, yemmal-iyi-d, nekkini xedmeɣ, yemmut Arezqu Deḥman, mačči Arezqu Deḥman. Muḥemmed Arezqu Deḥman i yi-t-id-yemlan, netta yemmal-d ɣef lǧiha, nekkini ḥekkuɣ-t. Ssneɣ-t. Fell-as yeɛfu yerḥem. Ad d-nesmekti kan Arezqi Udeḥman, aɣerbaz le primaire n Tmezyabt ɣef yisem-is igres. Hah. Akka, netta zik iferru tijemmuɛa. Ulac win i s-izemren, ulac lxir ur yexdim ara. Almi d asmi i d-iwweḍ lmut, nɣan-t di Tferkuṭ, iruḥ yiwi taserdunt ɣer lǧebha Awras, ad yawi sselɛa i lmujahidin. Yiweḍ-d almi d Taferkuṭ, xemmen-as lmina, dinna i t-nɣan. Ata tura ihi ad nuɣal ad ɣ-ndemmel Maḥda amek i xeddmen ayeddid. Ata tiwi-d akk isufar i s-ilaqen i uyeddid. Didaki yella d aqelwac n lɛid. D mmi i t-id-yuɣen seg Iɣil n At Mḥend, si Leqṣer i t-id-yiwi, yezla-t i lɛid. Nniɣ-as a mmi, si ḥader-iyi aglim-nni, iḥuder-it, yuzza-t, iḥuder-it. Aksum nečča-t, aglim nmelḥ-it. Greɣ-as taculliḍt akka, ha-tt-a. Taculliḍt-is greɣ lmelḥ, melḥeɣ, xedmeɣ-tt, ksleɣ-t akk di tqaɛet. Cellaɣ-as, melḥeɣ, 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 almi yeččur. Ssurgeɣ-as akk taculliḍt akka, kebdeɣ-t. Yeqqim uddan 20 yum. Akka ma bɣiḍ ad as-ternuḍ akter, acu kan ṣṣbeḥ bɣiɣ ad xedmeɣ. Imiren ddmeɣ-t-id, ruḥeɣ s Aẓru Ɣilas, iwiɣ-d tukkat, ha-tt-a. D iqcer n tayda tukkat-a. Wagi d iqcer n tayda. Si tayda i tt-id-sqecreɣ. Aw taqabact-nni ha-tt-a. Iwiɣ-tt-id si tayda. D iqcer n tayda. Sqecreɣ-tt-id akka si tayda. Kkseɣ-tt-id, iwiɣ-tt-id s axxam. S tqabact-agi ha-tt-a. Iwiɣ-tt-id di tcekkart, iwiɣ-tt-id s axxam. Asmi d-iwḍeɣ s axxam, ddzeɣ-tt. Zik nesɛa taẓḍuḍt. Taẓḍuḍt n usɣar. Tura wellah ad tafeḍ yis-s. Ha-tt-a tukkat-agi, akk i tt-ddzeɣ, imi tuɣal-d lḥenni ha-tt-a. Ha-tt-a tenɣed. Mačči cwiṭ akka kan, xir li s-greɣ. Greɣ-tt ɣer tbajit tekwa, almi tekwa, tekuf, tekuf, almi teɛya, sserseɣ-tt almi tesmeḍ. Greɣ-tt ayeddid-agi. Ha-tt-a. Greɣ-tt ayeddid-agi. Yeqqim akka 15 n yum s tukkat. Smeɣleɣ-as tamezgarut-nni, ɛiwdeɣ-as tis snat. Rriɣ-as daɣen taculliḍt n lmelḥ. Rriɣ-as taculliḍt n lmelḥ ɣer tukkat. Teqqim 20 yum. Ṣafi, 20 yum timezwura, 20 yum tineggura. Tis mertayen. Ad yeččur illa. Yeččur, akka la yeččur s waman, s tukkat, tukkat ad tekk mliḥ. Seg tbajit tameqqrant, ad tserseḍ ad tismiḍ, iman greɣ-as ar daxel. Almi tcuddeɣ. Almi tcuddeɣ akka ha-tt-a, ruḥeɣ almi kkseɣ daɣen awri, akka ha-tt-a, wa yeqqar-as awri, wa yeqqar-as lḥelfa. Kkseɣ-t d azegzaw, uɣaleɣ serseɣ-t s iṭij yeqqur, greɣ-t ɣer tbajit yekka, imi nedmeɣ ddzeɣ s tefḍist, ha-t-a. Berneɣ timrarin, nekk i t-ibernen s ufus-inu, ha-tent-i, ha-tt-a déjà taki, ha-tt-a, ha-tt-a berneɣ, ha-tt-a, d abran, ha-tt-a, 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 jbed iman-nnem, jamais ad teqqers. Iwacu i ttwaxdament temrarin-agi? Timrarin-agi, tura xedmeɣ-tt akka d tamrart meqqret, d taki, ha-tt-a, ha-tt. Ha-tt-a zeddakeɣ ad teẓreḍ. Xedmeɣ-tt ɣef yiwen, ɛiwdeɣ rziɣ-tt ɣef sin, ɣef rebɛa. Tuɣal ɣef rebɛa, ha-tt-a tura. Bac ad teqwu. Bac ad teqwu. Cuddeɣ nekk daki ha-tt-a daɣen. Ur zmireɣ ara ad cuddeɣ weḥd-i. Tella yelli, ha-tt-a ruḥ kkseɣ-d asɣar si tzemmurt, neǧreɣ-t, fliɣ-as i uydi daki. Imir xedmeɣ-as akka sya u sya, fliɣ-t, yekcem-d sya, yeffeɣ-d sya. Imen daɣen ha-tt-a d tamrart, d tamrart-agi. Ilaq di snat ara yettwacudd. Ala yettwacudd, ur tettcuddut ara yiwet weḥd-s. Bac yiwet ad tejbed sya, yiwet ad tejbed sya. Jebdeɣ-t nekk d yelli tcuddeɣ. Tina Leqṣer, Nadiya. Ha-t-a yewweḍ-d d ayeddid, tiki tidekmar. Neqqar-asent tiki tidekmar. Tidekmar uyeddid. Waki d aqemmuc, aha kan d azeggaɣ amek yeɣma, ha-t. Fsit, fsit. Ma ulac ad yefsi. Ha-t-a. Umbeɛd, muqel amek yeɣma d azeggaɣ. Si tukkat-agi i yuɣal akka. I yuɣal akka. D azeggaɣ, d azuran, ha. D lmelḥ. Umbeɛd, mi yeččur s lehna, yessirdeɣ-t mliḥ ad yeččar. Ha-ten-i, ha-t nessureg aman ɣer tɣenǧayt-agi, ad isu wul, ad yeḥlu wul wamuḍin seg waman-agi. Ma ḥedd aman mi ara tesweḍ deg uyeddid-agi, mi ara nsew aman-nnes. Tura aman-agi-ines, melmi ara ten-nsew? Ad s-ggareɣ aman, ssirideɣ-t, ttaččareɣ, ssirideɣ-t, ttaččareɣ, ssirideɣ, ssenɣaleɣ-ten. Alamma akka lewhi n wakur. Alamma tekkes akk tukkat-agi ha-tt-a. Tezweɣ-nni. Tezweɣ-agi. Ad alamma tefka-d aman d izedganen. Imiren, ad tesweḍ f iman-nnem aman-nnes, bninit, d isemmaḍen, D afrijidir n zik. D waki d afrijidir n zik. Nekkenti zik, d wiki kan i nxeddem. Ur nessin ara akk ifrijidiren-a. Ira tura wala ma yenqer, neɣ icerreg, neɣ ha-tt-a. Taki nxeddem-as s tafawet. Ha-tt-a, ad tt-neǧreɣ akk, ad tt-id-xedmeɣ akka am duru. Tura ma tenqer akka daki neɣ daki, ad s-tt-id-greɣ zdaxel, syaki d imesmaren, ad s-wteɣ imesmaren ictuḥanen, ad yekkes unqar-nni ur yettenɣal ara. Ha-tt-a taki i d tafawet-nnes. Zik akka i tt-nxeddem. Awri-aki, ha-t-a wacu smuqulent akka. Yes akk i xemmeɣ ayeddid-aki. Yes akk i t-cuddeɣ. Berneɣ-tent d timrarin. Yaki neqqar-as tidekmar. Aki d tamrart s wacu la tɛellqeḍ. Yesɛa xir la lmanfaɛa uwri-aki. Ha-t-a. Zik nxeddem yes ṭṭbiqan. Nxeddem yes ticerraɛin-nni n uzemmur. Wacu la d-neddem azemmur ad ten-nbal. Nxeddem yes, ha-t-a, waki, aḥekkak. Waki zik, ur nessin ara akk aḥekkak. Amek i txeddem a xalti Ḥeddu uḥekkak-aki? Amek ara t-id-txedmeḍ akka yettlaɣ wayi? Tura, ad t-tegreḍ ad yebzeg, ad yukk di tbajit, ad t-teẓẓeḍ s tefḍist neɣ s teẓḍut, zik d taẓḍut, ad tḥukkeḍ akk d ifassen-nnem. Mbeɛd ad tcucfeḍ yes, ncucuf yes, ha-t-a, ad tcucfeḍ akka yes, ad yeqqim uksum n lɛebd d alegɣan, d amxalef, ha-t-a, u ad tḥukkeḍ ula d ddewzan yes. Zik ur d-nessaɣ ara akk, ulac imir. Ulac imir-nni iḥekkaken, d awri akin i nessexdam. I ddewzan, i ucucef. Yesɛa awri-aki, zik txeddmem yes acḥal d timsal? Nxeddem xir la n temsal yes. Aywa. Lḥelfa, wa yeqqar-as lḥelfa, wa yeqqar-as awri. Aywa. Ha-t-a. Tettcuddumt daɣen yes waqila cciḥ. Cciḥ-aki daɣen. Teẓḍumt tizukar. Ha-t-a waki d cciḥ. Kkseɣ-t-id. D azegzaw, ha-t-a yelha, teẓramt ad tmuqlemt akka deg-s. Ṣṣbeḥ-aki d-cuddeɣ, aql-i. Ha-t-a cuddeɣ-t s wewri-aki daɣen. Ha-tt-a temrart, muqlemt i tt-berneɣ. Daɣen ad tcuddeḍ. Ɛelleɣ-tt ɣef sin, akka, ssufɣeɣ-tt-id sya qbel ad tt-cuddeɣ, asmi ssiliɣ, jebdeɣ-tt akka d akessar, jamais ad yekkes. Ha-t-a ddmeɣ-tt, gezmeɣ-t irkul s ṭṭabac, wezneɣ-t-id. Ha-t-a nferreḍ yes. Zik ur nessin ara akk abali. Ur nettawi ara akk ibaliten, d cciḥ s wacu nferreḍ. Ama di tqaɛtin, ama deg yemraḥen, ama. Ma tebɣamt tura ad txedmemt, ha-t-a fkiɣ-akent-d akk nnaṣiḥa, mliɣ-akent-id akk amek ara txedmemt, tin yebɣan ad terfed ad texdem. Ha-t-a. Nehḍer ɣef tqerract-agi. Taqerract-agi, d lweqt uzemmur, iqeccuden imecṭuḥanen, acu xeddmen di ccɣel-nsen, d taqerract-agi. Nekkni s imeqqranen ad nelqeḍ azemmur, nitni ad ruḥen ad leqḍen, ad mdin tiqerracin-agi, ma tella twekkiwt, ad s-xedmen tawekkiwt, ad tt-id-ɣizen si tmurt, ma ulac ad s-gren aɛeqqa uzemmur. Afrux-nni ad d-yaweḍ ɣer tqerract-agi, ad tt-yenqeb, ad yeṭṭef afrux, amergu neɣ afrux neɣ aẓerẓur neɣ. Ad t-awin iqeccuden, sɛeddayen yes-sen lweqt. Kra ara d-awin lkunji n ccetwa, ha-t-a acu xeddmen iqeccuden n zik. Ur tteṭṭfen iportablen, ur ttruḥun ar tḥuna, ur ttakren, ur tessen ayen nniḍen. Ccɣel-nsen d tiqerracin. D meddi. D meddi n tmeddin, ad ɣizen akka ha-t-a, ad tent-ssersen di tmurt, ad ɣummen, ad ǧǧen kan taqerruyt-agi, ad ɣummen akk akka s wakal, ad ǧǧen kan taqerruyt-agi, bac ad d-yazzel kan ufrux, ad s-yexdem akka, ad tt-yewwet, ad yenqeb aɛeqqa uzemmur, ad tt-teṭṭef. Ha-t-a. Ha-t-a. Ha-t-a taki tura tessili ccɣel-nnes. Taki lɣula, irgazen imeqqranen. Taki d lɣula n Ṣaleḥ Udeḥman, fell-as ad s-yeɛfu Rebbi. Yeǧǧa-tt-id kan akka. Win i d-yennan efk-iyi-tt-id, ufiɣ ad s-tt-buddeɣ i warraw-inu, skiddibeɣ ara akka. Imeddi mliḥ netta zik. Imeddi, imeddi. Ad s-tesserseḍ akka ha-t-a, tura waki win ala teṭṭef, ad tegzem aḍar. Akka. Ha-tt-a, ha-tt-a mdiɣ-tt. Ad iɛeddi uwtul, ad yeɛfes i tlemmast n tebbaṭ-agi, ad teṭṭef-it. Ad iruḥ. Ad tesref. Ad tejbed, ad tesref. Ad tesref, sref, sref. Ad tesref. Ha-tt-a tesref. Uccen, awtul. Awtul, uccen. Ad teṭṭef awtul, ad teṭṭef aruy. Zik llan akk wiki. Nečča nnig lqima, la yessamḥ Rebbi, acu nečča seg-sen, ay awtal, aruy. Tasnesla-agi tura ma la iruḥ wuccen-nni neɣ uwtul, ad yetteddu yeččenčen. Ad yetteddu yeččenčen akka. Mbeɛd bab-nnes ad iẓer sani terra. Ad iẓer sani terra, ad texdem akka n yesḥeb. Ma la tetteddu teskerkir di tsnesla-agi, ad texdem lǧerra, ad tt-itbeɛ, ad tt-itbeɛ alamma d amkan ad t-id-yeṭṭef d awtul neɣ d aruy neɣ d uccen neɣ. Dagi a xalti Ḥedda ṣṣyaḍa, akka irgazen timir. Irgazen n zik. Aywa. Xeddmen akka irgazen n zik. D aya xeddmen. Neɣ ad neqcen tizemrin, ad ẓḍun azemmur, ad fersen. Daɣen tsnesla-agi telha mliḥ. Zik nettɛelliq-is ula d lṭufan, ledwaḥ. Ledwaḥ. Ledwaḥ, ad tt-nɛelleq akka s asalas alemmas. Xeddmen-aneɣ yemɣaren iqdimen, yerḥem Rebbi ɛemmi Ḥmed Udeḥman, ixdem-iyi, cfiɣ-as, ixdem-iyi dduḥ ulili. D dduḥ ulili, iḍewwer-it-id akk akka am uḍellaɛ, izwer-as daɣen alili, rriɣ-as ahiḍur-agi ha-t-ah, wa, abeṭṭan-agi, rriɣ-as ɣer lqaɛ n dduḥ-nni, nɛelleq lṭufan-nni. Nasira d tamezgarut, deg-s i t-nɛelleq. Imir ad tedduḥduḥeḍ akka, ad txedmeḍ akka, ad txedmeḍ akka, ur tettarra s lexbar ma d lṭufan-nni. Ger igenni d tmurt. Wanag tura. Ruḥ ay argaz aɣ-d dduḥ n tselṭant. Yettma zik akk sɛeddan ussan-nsen at zik akk s leḥwayeǧ-agi. Ɛacen akken. Nɛac. Kullec zzit n tzemmurt. Lxeḍra si tebḥirt. Cciḥ-agi ha-t-ah. Nruḥ ad t-id-neddem tiqucaḍ, ad t-id-nbab tiɛrar-nneɣ, ad nawi s axxam ad t-ncudd, i s nferreḍ. Nelqeḍ azemmur si lqern n ddunit, seg uẓru ɣilas, seg Meccuten, ulac amkan seg ur d-nelqiḍ ara, nettbabba-d tiɛrar, nettagem-d tiɛrar, nesleɣ tixmirin n wakal, nesleɣ leḥyuḍ s wakal. I tura, lḥemdullah a Rebbi, mi ɣ-n-yefka Rebbi ṣṣeḥḥa, yefka-yaɣ tizmert. Lweqt-nni. Nesɛedda lweqt bnin, wellah ar bnin. Kullec s ifassen-nwen, kullec s ifassen-nneɣ i t-nxeddem, i t-nettett. Yaxir-k ya Rebbi, lḥemdullah. Nessker-d arraw-nneɣ. Ɣas nxuṣ, ɣas mi nezmer i lmizirya. Nbedd ɣer lmizirya-nni, nbedd ɣer-s. Nbedd ɣer-s, nexdem. Yella wayen ixeddem urgaz, wayen txeddem tmeṭṭut. Yexdem urgaz, texdem tmeṭṭut, texdem teqcict meskint, ala d-ikkren d tamecṭuḥt texdem. Almi d asmi hen-d-nessemɣer d irgazen, tura, lḥemdullah, nitni deg yexxamen-nsen, nekni aql-aneɣ meqqrit. Ncallah ad ɣ-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa d tezmert, u kemm a Muniya, a yelli, ad kem-yessiweḍ Rebbi ɣer lebɣi kul-nnem, ncallah. Mi yessufeɣ Rebbi leɛtab ɣer tafat, teḥyiḍ tanaṣlit, teḥyiḍ-d a yelli tamurt, ad yeḥyu Rebbi, ncallah, leɛmer-nnem. Ncallah ad trebḥeḍ 100%. Ad tneǧḥeḍ deg uxeddim-nnem a yelli. Ncallah ayen tmennaḍ ad tawḍeḍ deg wayen yelhan. Ad ibɛed Rebbi fell-am lmuṣayeb, ibɛed Rebbi fell-am ccer, ibɛed Rebbi fell-am yir lehlakat. Mi yefka Rebbi ṣṣeḥḥa n tzemmurt yeqwan. Ncallah, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ncallah. Ncallah tewwḍeḍ tnaṣlit a yelli taɛzizt, yiwet di ddunit, aql-aneɣ acḥal n teqcict, texdem-aneɣ-d akka teḥya-yaneɣ. Kemmini teḥyiḍ-aneɣ-d, ad yeḥlu Rebbi leɛmer-nnem a yelli. Am yefk Rebbi ṣṣeḥḥa d tzemmurt. Am yefk Rebbi, ncallah, i yebɣa wul-nnem. Ncallah. Am yessufeɣ Rebbi leɛtab ar tafat. Ad kem-iḥrez Rebbi, ncallah. Iḥrez-ikem, ncallah, ula d kemmini. Iḥrez Rebbi imawlan-nnem, tuɣ-ten. Ncallah. Am iḥrez Rebbi imawlan-nnem, imi yeddan lebɣi. I kem-yesrebḥen almi d tura ddan am lebɣi, txedmeḍ akk lebɣi kul-nnem. U nekkni, ncallah, ad ɣ-yeḥyu Rebbi, u mazal ad kem-nɛiwen. Ncallah, ya Rebbi. Ayen nessen di ṣṣenɛa-nneɣ, ad am-t-id-nini. Ncallah, iḥrez-ikem, ncallah, wa ad iṭul Rebbi di leɛmer-im.